ये लॉक है, इसमें Mute. ऐसे Open. म्यूट हो जाता है। Mute. पहले Closed. इसे ऑन कर लीजिए। एडमिन कैसे ऐड करना, स्टार एंड Please स्टार एंड authorize. हैश प्रेस करना। ऑथराइज जो पहले पासवर्ड रखा वो लगाइए आप। Successful. Add normal user. Please press 1. Add administrator. Administrator, press 2. Add face. Please press 1. Add finger. Password or code. Please press. फेस ऐड करना तो 1, Please press. फिंगर asterisk. पासवर्ड RFID ऐड करना है, प्रेस 2। Please add finger. Password or code. अब मैं फिंगर ऐड कर रहा हूँ, आप पासवर्ड कुछ भी ऐड कर सकते हो। Please raise your finger. Please raise your finger. Please raise your finger. 6 टाइम Please फिंगर raise लगानी। your finger. Please raise your finger. Administrator. Register. Successful. एडमिनिस्ट्रेटर फिंगर ऐड होगी, ऐसे कार्ड ऐड कर सकते हो। एक पासवर्ड ऐड कर रहे हैं, कॉन्टिन्यूज एडमिनिस्ट्रेटर। Please enter again the same password for pound key to confirm. To quit, please press asterisk. Administrator. Register. ऐसे साउंड आएगी।